þessu Brynjar, var þetta bara nokkuð erfitt hérna í kvöld? Þetta var nokkuð auðvelt. Þú veist, þeir gáðu strekkar fljótlegu og fjóru leikhaldi var bara einhvern veginn ekki mikið keppni eins og sko. En ég meina, þetta bara 2-1. Þetta vinnum við 30 stigum, það alveg sama að vinna með einu stigi. Já, við þurfum bara að koma okkur niður í jörðina eftir kvöldið og bara taka næsta leik. Ég spurði nú eitt Grindvíkinginn dagsformið, getur það að þessi áhrif hérna í kvöld? Já, ég var alltaf smá munur á dagsformi á manni, maður ekki alveg eins alla daga. Það getur verið að þeir eru átt slæma leik og við hörkuleik. Þannig að við ætlum bara sýna næsta leik að við ætlum að taka hann. Það bara svo leis. Það má vænta Grindvíkingum brjálæðum þeim leik eftir þetta stórtap. Já, þeir verða miklu betri en þetta. Ég trúi ekki öðru, sko. Það verður betri leikur hjá þeim. Og við þurfum bara að eiga eitthvað besta leik til að klára þetta í Grindavík. Þeir koma sterkir tilbaka.